Mi ɛ ji̱ ram mi liŋ thok Nuääri, ci bidio mɛni ci jɛ dee rɛɛt piny. Nɛmɛni ɛ lɛr jiɛth kɛ lɔaac kä ɛ lɛr kɛ kui̱ riɛk ni tin tuɔɔk duel wal. Kä duel wal ɛmɔni ɛ duel wal min tekɛ cimɛ a ba ji̱ faal, duel wal in di̱i̱t in ŋäc kɔn ni wän. Ɛn täämɛ ci lɛr kulɛ ben kɛ kui̱ duel wal ɛmɛ kɛ ɣöö ca lɛr mi ci lɔc naath jiɛth. Kä ci nɛy ti ŋuan ci kɛn jek ɛn riɛk ɛmɛni kɛ ɣöö ci riɛk ram kɛl. Gulɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy nɛɛni ti la naŋ kɛ duel wal kä ji̱mɛ kɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ, di̱t ɛ kɛ do̱r in cɔal i̱ Nuäär. Ɛnɔ. Ji̱mɛ ŋäc kɔn diaal ni wal kä ɣöö ɛ duel wal mi la tëëkɛ tëk naath thi̱n, kiɛ wal ɛ ka̱n kɛ tëk naath thi̱n ni wal. Ɛn täämɛni ca göl, ci duel wal cɛ rɔɔdɛ gɛr kä ɣöö ca duel wal mi dɔ̱ŋ ci jak ni yiey naath kä ɣöö bath kɛn kɛ dup ti gööl ti ca rɔɔdiɛn lot. Mi dɔ̱ŋ ca wä guic kɛ kɛ. Ɛnɔ. Tin dɔ̱ŋ ca jek thi̱n, bäkɛ kui̱ni guamɛni, tin dɔ̱ŋ te duel wal ɛn täämɛni. Duel wal ci rɛy rɛy cɛ tekɛ politik, ci kɔn ŋäc bä, kɛ ta̱ in tuɔɔk kɛ ta̱ wi̱i̱dan, ci duel wal cɛ rɔɔdɛ ri̱t guami kɛ ɣöö ci buny te te thi̱n, cikɛ ciaŋ in dɔ̱ŋ tekɛ ci kɛn gɛr kɛ na, ca na muc service ni, especially ni ti bä kä Gambel, kä ni tin la Nuääri, ci service ni kiɛn cikɛ dak ca na ca kɛ ma luäŋ kɛ lät ni kɛ pɛth, cäŋ ram dee lät mi go̱o̱l wä kɛ pɛth mi pay nɔŋ ni ɛn täämɛni. Ba ji̱ wil kɛ kui̱ ŋukä kɛ kui̱ kä thilɛ doctor. Doctor ti lɛ thi̱n cikɛ jiɛɛn, cikɛ lɛ raar, cikɛ wä lɛ raar kä duel wal kiɛn la private hospital kiɛn ti nɔŋ ci kɛn kɛ wä liip, kɛ lät kä thi̱n dɔ. Mi ci ram mi go̱o̱l wä kɛ pɛth ben, ba go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ ba doctor mi ba lɛ kɔn lip kä dɔ̱ŋ bɛ yɛ wil, cia bi ma luäŋ kɛ jek. Ma dɔ̱diɛn bä ni tin lɛ thi̱n tɛ, kɛ student ti lɛ ni practice thi̱n la ɣöö kɛ ni ti ku mɛk ni practice duel wal guɔ̱mi kɛn pua̱nykiɛn. Ci kɛn lät ti di̱t ti dɔ̱ŋ, ciɛ mi dee na rɛt, dɔ̱ŋ dee cor dee ŋok, dee tet dee ŋok, ci kɛn kä luäŋ kɛ lät ni. La liɛpä ni doctor ti ti kä gua̱a̱th mɔ bi raan ɣöö mi cu jɛ ɛ bi riɛk bɛ raan jek. Ɛnɔ. Mɛ dɔ̱diɛn bä ci gua̱th tɔ̱ɔ̱cni cikɛ dak. Ɛn täämɛ la ti thi̱n kä ɣöö mi dɔ̱ŋ ca raan tɔ̱ɔ̱c kä ci buny cɛ wä ben i̱ ɔ ba buny ba wä lath gua̱a̱du ba wä tɔ̱ɔ̱c bi tɔ̱ɔ̱c piny piny piny. Ɛnɔ. Kä a la tin la̱t kɛ na duel wal kɛ ali equipment ni duel wal diaal kiɛ wal machine tin dɔ̱ŋ thɛm kɛ na kɛ ti diaal la̱t kɛ na, thilɛ kɛ duel wal la tekɛ raar la gua̱a̱r kɛ ni ji̱ warɛgak cäŋ ci wä go̱o̱r ni wal ba i̱ gua̱a̱r warɛgak kä ji̱ ram bä raar. Bi wäl mɔ bi kulɔ kɔk raar kä wi̱i̱ kɔk kä kɛn doctor ti la nyin duel wal kɛ ɣöö cikɛ wä lɛp kɛ duel wal raar guɔ̱mi ɛ nyɔk. Ɛnɔ. Ci duel wal di̱i̱r ɛmɔni ca gɛy kä ɣöö ca duel wal mi dɔ̱ŋ cia gua̱a̱r riɛkni dee kɔn ŋäc kä ɣöö mi ɛn raan kä kɔn i̱ ti cäŋ kä Gambel ɛn täämɛ. Ci dee kɛn wat mi ci wä jiɛn thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk. Ɛnɔ, kä dup tin jiɛn kɛ naan te cikɛ ku jiɛk ci jɛn wɛy in dɔ̱ŋ guic kɛ ɣöö dee raan jiɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö sometime na ti thi̱n kɛ ɣöö dee ji̱ tom la ca i̱ luäŋ kɛ wäl mi jiääk, di mal wä. Ɛnɔ, kɛ ɣöö ti kɛ muk ku kɛn jek puɔ̱nydu ji̱ ram mi ci jiɛɛn ɔnɔ. Ɛnɔ, nɛmɛ dee läär mi ci ben ma dɔ̱diɛn na kui̱ refugee. Ni diaal tin jakä duel wa refugee, kä kɛmni jakä kɛ kɛ ɣöö bikɛ wä kä ji̱mɛ kɛ te refugee. Ɛn täämɛ kɛ kɛn i̱ ti cuc ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱mi kɛ ɣöö mi cikɛ wä. Sometime bi raan wä thil ram mi loc thok. Nɔmɔ bi wiaa riɛk mi di̱i̱t kä ɣöö ci raan bi raan tëkdɛ bɛ mal wä luth kɛ gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni diaal tin dɔ̱ŋ te kä ji̱mɛ ci kɛn nɛmɛ ci kɛn witness kiɛ wal ni tin dɔ̱ŋ la wä duel wal. Ɣöö la bun na kɛ wi̱i̱ ɛn ciaŋ kä ɣöö ci na ci yiëëkiɛn cikɛ lɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kɛ cäŋ kɛl dee ni ti cop rɛw kiɛ ni ti cop diɔ̱k kä kɛn do̱r in dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n mɛ kual rɔy kɛ thok Nuäärä mɛ kä ɣöö kɛn ni ti dee jiɛn tuɔɔkä cɛ tuɔɔk mi ciɛn ɔmɔni. Ɛnɔ. Mɛ kula advice ɛlɔ̱ŋ dee raw ji̱mɛ hospital dee kɔn ta̱r lɛ guic ɛ gɔaa kɔn i̱ ti la Nuäärä. Ɛ jɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ cɛ ŋot te kɔn kä ɣöö dee kɔn kä ji̱mɛ. Tiek duel wal te raar, duel wal te raar rɔ̱n ci lɛ ŋuäni kɛn kä jɛn duel wal in di̱i̱t in kual ŋäni jɛ. Ɛnɔ. Mi ji̱ ram mi ci video mɛn ci jek, video mɛn ku share kä ɣöö ben i̱ duŋ wan bɛ tëkdiɛn bɛ safe kä Gambel kiɛ wala kä Nuäärä. Kä ku share kɛ message mɛn kɛ ɣöö bi kɛn jek. Bi raan ku ŋäc kɛ ɣöö wee wä kä ji̱mɛ. Dɔ̱ŋ cɛ bi lɔ lon duel wal in di̱i̱t kä mi tëëkɛ yio̱w dee kuɔn in duel wal tin la private ni kɛ luakä na thi̱n tämɛ nɔnɔ. Ci duel wal in di̱i̱t ɛmɛn ca duel wal mi dɔ̱ŋ ci yɛn a cikɛ bath kɛ dup ti go̱o̱l. Ɛnɔ. Bia tekɛ mal ɛ jɛn message in dɔ̱ŋ go̱o̱r rɔɔdi pass ɛn ɛmɔ. Ɛni ku raan wä naŋ kä ci message mi ci jek. Thank you.